마가복음 10장 35절에서 45절 말씀을 우리 합독하겠습니다. Читаем все вместе с 35 по 45 стихи. 예. 성경책 72페이지입니다. 신약 성경 72페이지입니다. 같이 읽겠습니다. Читаем. 세베대의 아들 야고보와 요한이 주께 나와 여짜오되 선생님이여 무엇이든지 우리가 구하는 말을 우리에게 하여 주시기를 원하옵나이다. 이르시되 너희에게 무엇을 하여 주기를 원하느냐 여짜오되 주의 영광 중에서 우리를 하나는 주의 우편에 하나는 좌편에 앉게 하여 주옵소서. 예수께서 이르시되 너희는 너희가 구하는 것을 알지 못하는도다. 내가 마시는 잔을 너희가 마실 수 있으며 내가 받는 세례를 너희가 받을 수 있느냐. 그들이 말하되 할 수 있나이다. 예수께서 이르시되 너희는 내가 마시는 잔을 마시며 내가 받는 세례를 받으려니와 내 좌우편에 앉는 것은 내가 줄 것이 아니라 누구를 위하여 준비되었든지 그들이 얻을 것이니라. 열 제자가 듣고 야고보와 요한에 대하여 화를 내거늘 예수께서 불러다가 이르시되 이방인의 집권자들이 그들을 임의로 주관하고 그 고관들이 그들에게 권세를 부리는 줄을 너희가 알거니와 너희 중에는 그렇지 않을지니 너희 중에 누구든지 크고자 하는 자는 너희를 섬기는 자가 되고 너희 중에 누구든지 으뜸이 되고자 하는 자는 모든 사람의 종이 되어야 하리라. 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니라 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 함이니라. 아멘. 우리는 지금 마가복음 8장 27절에서 10장 52절까지의 본문 중에 일부를 보고 있습니다. Это раздел, который начинается с 8 главы 31 стиха, 21 стиха. 이 본문은 예수님께서 제자들과 함께 예루살렘으로 가는 여정의 말씀입니다. И вот этот отрывок тоже, да, вот, значит, относится к тому периоду, когда Иисус шел учениками своими в Иерусалим. 이 기간의 말씀은 어찌 보면 제자다움이 있어야 되는데 제자답지 못하는 제자들에게 집중적으로 가르치는 말씀이기도 합니다. Иисус, да, вот как никогда, да, вот учит своих учеников, хотя они должны уже быть, ну, нормально уже, как говорится, зрелыми, они никак не могли вот понимать правильно те вещи, которые говорил Иисус. 예수님과 함께 먹고 자며 3년을 같이 지낸 제자들입니다. Ученики, которые в течение 3 лет, да, вот, были вместе с Христом, ели, спали вместе. 그 정도 지내면서 예수님의 기적을 보고 예수님의 가르침을 받은 제자라면 제자다움이 있어야 됩니다. Ведь они столько чудес, столько, да, вот действительно всяких разных дел совершал на их глазах Иисус. Если они истинные ученики, то они уже должны быть зрелыми. 하지만 예수님은 제자들이 볼 때 그 기준이 도달하지 못한 것입니다. Но Иисус видит, что уровень их духовности еще не достиг должного. 그래서 제자도에 대해서 집중적으로 가르치십니다. Вот почему он вынужден просто, да, вот целенаправленно говорить о пути ученичества. 예수님을 따른다는 것은, 제자라는 것은 어떻게 해야 하는지, 어떠한 삶을 살아야 하는지를 말씀하십니다. Итак, ученики Иисуса, как они должны жить, вот какой жизнью, да, и как они должны следовать за Ним. 여러분, 지난주에 봤던 말씀이지만, 지난번에 봤던 말씀이지만, 우리 32절 말씀 한번 PPT 띄워줘 보실래요? 32 стих есть? 32. 네. 32절 말씀 우리 한번 보겠습니다. 같이 읽겠습니다. Давайте прочитаем 32. 예루살렘으로 올라가는 길에 예수께서 그들 앞에 서서 가시는데 그들이 올라고 따르는 자들은 두려워하더라. 이에 다시 12제자를 데리시고 자기가 당할 일을 말씀하여 이르시되 예수님은 8장 31절에 9장 31절에 나는 고난을 받고
죽을 것이고 사흘 만에 부활할 것임을 말씀하셨습니다. На этом отрезке пути Иисус уже третий раз сегодня, но до этого еще в 8 главе 31 стихе и в 9 главе 31 стихе говорил, да, что произойдет с ним в Иерусалиме. 그런데 32절, 10장 32절에 한번 또 말씀하시는 것입니다. Смотрите, сегодня в этом отрывке он снова повторяет. 이때 예수님께서는 예루살렘으로 올라가시는 길에 말씀하십니다. По пути в Иерусалим, как сказано здесь, когда он восходил в Иерусалим. 예수님은 지금 십자가를 지기 위해서 가고 계십니다. Ведь он идет в Иерусалим для того, чтобы понести на себе крест. 여러분, 십자가를 지기 위해서 가시는데 그들보다도 앞서 가신다라고 말씀합니다. И вот здесь мы видим, что он впереди всех учеников своих. 여러분, 원래 십자가를 진다는 것은 고통스럽습니다. Друзья, мы знаем, да, вот крест это страшно и это мучительно. 그리고 죽으러 가는 것입니다. Но это верная смерть. 그런데 그냥 억지로 가는 것이 아니라 남들보다 앞서서 막 가고 계신 것입니다. И здесь мы видим, да, что он прямо впереди всех идет, да, так уверенно и твердо. 그냥 당당하게 힘있게 가고 계십니다. Да, и можно сказать, да, живо и вдохновенно. 죽으러 가시는 길을 어떻게 그렇게 힘있게 당당하게 갈 수 있겠습니까? Вот он идет принять смерть. Как можно, да, вот так идти? 그런데 따르는 자들을 오히려 두려워합니다. И здесь ученики, наоборот, они ужасались. 오히려 다른 사람들이 힘겹게 가고 있는 것처럼 보여집니다. Вот, как будто бы, да, вот им предстоит это мучение. 왜 따르는 자들이 놀랍고 두려워하고 있습니까? Почему вот следующие за Иисусом ученики были в страхе? 33절, 34절을 같이 읽겠습니다. Прочитаем 33 и 34. 같이 읽겠습니다. Вот, 보라, мы 우리가 восходим в 예루살렘에 Иерусалим, 올라가노니 и Сын 인자가 Человеческий 대제사장들과 предан 서기관들에게 будет 넘겨주며 первосвященникам и 그들이 книжникам, 죽이기로 и осудят 결의하고 его 이방인들에게 на смерть, и 넘겨주겠고 предадут его 그들은 язычникам, 능욕하며 поругаются над ним, и 침뱉으며 будут бить его, 채찍질하고 проклюют 죽일 его, 것이나 и убьют 그는 его, 3일 и в 만에 третий 살아날 день 것이라 말씀합니다. воскреснет. 8장 31절에 9장 31절에도 예수님의 고난에 대해서 죽으심에 대해서 말씀하셨습니다. Вот и в 8 главе, и в 9 главе, да, вот тоже было слово о том, какое страдание ожидает его. 근데 10장 33절에는 좀 더 구체적으로 말씀합니다. Но уже в этом 33 стихе более, да, вот детально говорится. 대제사장들과 서기관들에게 넘겨질 것이라 말씀합니다. Вот будет предан первосвященникам и книжникам. 예수님이 그 종교 지도자들에게 넘겨지겠다라고 말씀합니다. Вот его, да, отдадут руки вот этим религиозным руководителям, первосвященникам и книжникам. 그리고 그들에 의해서 죽이기로 결의하고 이방인에게 또 넘겨지겠다라고 말합니다. Мало того, еще его передадут руки язычников. 원래 같은 백성이고 같은 지도자 안에서 무엇인가 잘못해서 죽일 수는 있습니다. Но если, да, вот, конечно, может кто-то, как говорится, быть осужденным. 그런데 이방인에게 우리의 형제를 넘겨주어서 죽이겠다라고 하는 것은 율법에도 어긋나는 일입니다. Но передавать, да, вот своего, как говорится, гражданина своей страны, руки язычников или другой страны, это уже вообще противозаконно. 그건 그들에게 있어서 죽임당하는 자의 입장에서는 무진장하게 수치스러운 일입니다. И это, можно сказать, просто, знаете, вот позор настоящий, да, для приговоренного. 하나님의 거룩한 백성이 그 이방인들의 더러운 손에 죽임을 당하는 것은 정말로 수치스러운 일이라고 여겼습니다. Да, это вообще действительно не поддается нашему мышлению. Народ, святой народ Божий, из этого народа, член этого народа передается язычникам. 물론 그때 당시에 사형권을 가지고 있는 사람들은 로마 제국밖에 없었습니다. В тот период только Римская империя вот, имела право или власть, да, вот, казнить. 이방인들에게 넘겨주어서 수치스러운 고난을 받게 합니다.
Вот. Итак, Иисуса передадут язычникам для того, чтобы его мучили и убили. 능욕당하고 침뱉음 당하고 채찍질 당하고 죽일 것이라고 말씀합니다. И вот ясно здесь сказано, поругаются над ним, да будут его бить, оплюют его, потом убьют. 조롱당하며 죽임까지, 고통당하며 죽임까지 당한다라고 말씀합니다. Вот таким образом, да, его предадут на смерть. 그리고 그러한 수치스러운 일이 예루살렘에서 행해진다라고 말씀합니다. И в такое позорное злодеяние, да, вот сотворится в Иерусалиме, говорит Иисус. 그러니까 제자들은 두려워하고 놀라고 있는 것입니다. Вот почему ученики были в ужасе. 그런데 정작 예수님은 당당하게 그 길을 가고 있는 것입니다. Но Иисус шел вот к своей смерти уверенно и даже с радостью. 억지로 끌려가는 태도가 아니라 당당하게 나아가고 있습니다. Вот не так, как, знаете, как овцу ведут на заклание, а он идет, да, вот смело и уверенно. 예수님이 왜 그렇게 나아가고 있습니까? Вот почему, да, вот он так шел к своей смерти. 저와 여러분들을 구원하기 위해서 당당하게 나아가고 계십니다. Вот потому что, да, вот он знал перспективу, да, вот славы своей, вот, ведь он идет спасать нас с вами. 저와 여러분들을 구원하기 위해서, 죄와 사망으로부터 구원하기 위해서 예수님께서 당당하게 그 길을 걸어가신 것입니다. Он уверенно шел, да, вот по этому пути, чтобы спасти нас от смерти и греха. 예수님께서는 다시금 부활하신다고 또한 약속하십니다. И обязательно он упоминает, что третий день воскреснет. 이러한 말씀을 하고 오늘 본문의 35절의 말씀이 나옵니다. И после этих слов вот начинается вот то, что он говорит, да, вот в сегодняшнем отрывке. 여러분 35절 말씀을 잠깐 보여줄까요? 35 стих. 예, 35절 말씀 한번 같이 읽겠습니다. Prочитаем с вами. 세베대의 아들 야고보와 요한이 주께 나와 여짜오되 선생님이여 무엇이든지 우리가 구하는 바를 우리에게 하여 주시기를 원하옵나이다. 갑자기 예수님이 그러한 십자가의 이야기를 하시고 나서 가시는데 제자 2명이 나와서 부탁하는 게 있습니다. Неожиданно подходят к Иисусу два ученика, да, вот, и выражают такую, ну, неуместную просьбу. 뭘 부탁합니까? Смотрите, о чем они просят Иисуса. 누가 부탁합니까? Вот кто это? 야고보와 요한입니다. Это Яков и Иоанн. 여러분, 예수님의 제자 12명 중에 가장 가까이에 있는 제자는 베드로와 야고보와 요한이었습니다. Мы знаем, да, самые, да, вот близкие были ученики вот, Иисусу, это Петр, Яков и Иоанн. 근데 야고보와 요한만이 예수님에게 나와서 부탁하는 것입니다. Но мы видим здесь, что только Яков и Иоанн обращаются к такой просьбе Иисусу. 우리가 무엇을 구하든지 간에 허락해달라고 구합니다. И заранее, да, о чем бы мы ни попросили, ты, да, ответь нам или сделай нам. 그 지자들이 2명이 구하는 것은 무엇입니까? Итак, о чем же просили эти ученики? 여러분 37절 말씀을 같이 읽겠습니다. Прочитаем 37. 선생님께서 영광 받으실 때 하나는 선생님 오른편에 하나는 선생님 왼편에 앉혀주시기 바랍니다. 이 제자들은 예수님이 세우실 하나님의 나라를 기대하고 있습니다. Смотрите, ученики, конечно, надеялись, да, в скором времени увидеть это царство, которое утвердит их учитель. 예수님이 3년 동안 행하신 기적들, 그 놀라운 이적들을 보고 그 나라가 다시금 다윗 왕권처럼 다윗이 꿈꿨던 다윗이 세웠던 그 나라처럼 왕성하게 될 것을 기대하였습니다. Они видели чудотворение Христа, да, вот, и слушали много Его учений, и были уверены, что Иисус тоже установит такое царство не хуже, чем до Давидова. 예수님이 세우는 그 나라가 되면 내가 예수님의 우편에 또 다른 사람이 내 좌편에 예수님의 좌우편에 우리가 좀 있게 해달라고, 되게 해달라고 말하고 있는 И 것입니다. они мечтали, что, да, вот, когда утвердится это царство, то окажутся один по правую сторону, а другой по левую сторону Иисуса. 야고보와 요한은 장관이 되길 꿈꿨습니다. Вот Яков и Иоанн, они мечтали стать министрами.
예수님 다음으로 높은 지위에 있기를 원했습니다. Они хотели быть самыми такими, знаете, вот высокого поста людьми у Иисуса. 그렇게 요구를 했던 것입니다. Вот такая была просьба их. 그랬더니 38절에 예수님이 뭐라고 말씀하시는 겁니까? Смотрите, что говорит Иисус в ответ 38절 в 같이 읽겠습니다. 38-м. 예수께서 이르시되 너희는 너희가 구하는 것을 알지 못하는도다. 내가 마시는 잔을 너희가 마실 수 있으며 내가 받는 세례를 너희가 받을 수 있느냐. 예수님은 지금 십자가를 지기 위해서 가고 계십니다. Иисус же идет, да, вот куда? В Иерусалим для того, чтобы понести крест. 예수님이 세우실 나라는 예수님이 죽으신 다음에 다시금 새롭게 펼쳐진 하나님 나라입니다. Царство, которое утвердит Господь Иисус, да, вот это Царство Божие, которое развернется после Его смерти и воскресения. 그들은 제자들은 예수님이 세우실 나라에 대해서 상상하지조차 못합니다. Вот ученики, конечно, даже, да, вот не могли представить об этом грядущем царстве. 예수님이 마시는 잔이 무엇입니까? Итак, чаша, которую должен испить до конца Иисус, что это за чаша? 예수님의 죽으심입니다. Это страдание и смерть Иисуса. 예수님이 받는 세례가 무엇입니까? Итак, крещение, которым крестится Иисус, что это здесь имеется в виду? 죽으시고 부활할 수 있는 그러한 죽으심인 얘기하는 것입니다. Здесь, конечно, это просто иудейские метафоры. Имеется в виду вот его смерть, а потом воскресение. 야고보와 요한은 이해하지 못합니다. Иаков и Иоанн не разумевали этого. 그래서 받을 수 있다고, 마실 수 있다고 합니다. Вот почему они, да, вот уверенно сказали, что могут выпить, пить и креститься. 그들은 고난이나 죽음을 생각하지 않고 오로지 영광스러운 자리에, 높은 자리에 올라가길 꿈꿨습니다. Они не думали о страдании, они не думали о смерти, они думали лишь только о том, вот как они станут, да, вот на таком высоком месте. 그때 예수님이 뭐라고 말씀하십니까? И что же говорит им в ответ Иисус? 40절을 같이 읽겠습니다. Читаем 40-й. 내 좌우편에 앉는 것은 내가 줄 것이 아니라 누구를 위하여 준비되었는지 Не от меня 그들이 얻을 зависит, 것이니라. но кому уготовано. 예수님의 좌편과 우편에 앉을 수 있는 자격은 누군지 예수님도 모른다고 말씀합니다. Даже Иисус не знает, да, кому действительно уготовано такое право быть вот по правую его сторону и по левую сторону. 너희들이 잔을 마시고 세례를 받고 그렇게 하더라도 그 좌우편에 앉히는 것은 하나님 아버지가 하시는 일이다 라고 말씀합니다. Да, вы будете, да, вот пить чашу, вы будете, да, креститься, но вот именно Господь Отец, Отец Бог только может обозначить это место по правую или по левую. 예수님이 마시는 잔과 예수님이 받을 세례에 대해서 이해하지 못하고 할 수 있다라고 말한 그 제자들은 어떻게 됐을까요? Смотрите, что стало учениками, которые, да, никак не могли понять истинного смысла этого, вот, и были, и уверенно ответили, что смогут. 실제로 예수님이 부활하시고 승천하신 다음에 12제자 중에 야고보가 최초의 제자들 12명 중에 최초의 순교자입니다. После воскресения Христа, да, на самом деле, Иаков, да, один из первых, который стал мучеником. 예수님의 복음을 증거하다가 목을 배임당합니다. Да, он был обезглавлен за то, что свидетельствовал об Иисусе. 실질적으로 그 잔을 마시고 그 세례를 받은 것입니다. На самом деле, в действительности он, да, вот, получил вот, самое крещение это и выпил до дна эту чашу. 사도 요한은 어떻게 됐을까요? А что стало с Иоанном? 그는 반모섬에 유배가 되면서 95세 이상 되었을 때 요한계시록까지 기록하고 나서 그 반모섬을 유배해서 언제 죽었나도 기록되어 있지 않습니다. Он прожил дольше всех других учеников. И вот последние годы он был, да, в ссылке на острове Патмос и написал последнюю книгу Библии «Откровение». И вообще не сказано вот ни в одном документе вот о дате его смерти. 실제로 이 제자들은 도망하고 숨었지 처음부터 그것을 받은 것은 아니었습니다. Вот на самом деле, с самого начала, ведь они все разбежались со страху. 하지만 예수님의 우편과 좌편에 과연 그들이 앉았는지는 우리는 알 수 없습니다. Нам не дано знать,
вот сидели ли они действительно по правую и по левую сторону Иисуса. 그들은 높아지려고 했었는데 그들만 높아지려고 했을까요? Все они претендовали на самое высокое место. 아니, 베드로는 그런 마음이 없었을까요? Как вы думаете, Петр не мечтал об этом? 여러분, 베드로는 왜 나타나지 않았습니까? А почему же да, здесь ничего не сказано о Петре? 여러분, 지난번에 우리가 지난주에 봤던 말씀이 있습니다. Вот в прошлое воскресенье мы с вами рассматривали, 지난주에 부자 청년이 와서 예수님에게 내가 영생을 하려면 무엇을 하면 될까요? 라고 물었습니다. о молодом богатом человеке, который спросил Иисуса, что мне надо сделать, чтобы наследовать жизнь вечную. 그가 가진 모든 재산을 팔고 가난한 자에게 나누어 주고 나를 따르라고 예수님 말씀하셨습니다. Иисус ответил ему, чтобы он продал свое имение, вот, раздал нищим и потом следовал за ним. 하지만 그 부자 청년은 그렇게 하지 않고 예수님을 떠났습니다. Но опечаленный молодой человек отошел от Иисуса. 그때 베드로가 예수님에게 한 말이 있습니다. И вот тогда, помните, Петр сказал Иисусу, 우리가 모든 것을 버리고 주를 따랐습니다. 말합니다. мы все оставили и последовали за тобою. 그때 예수님께서 이 땅에서 100배 축복을 받을 거라고 말합니다. И тогда Иисус успокаивает его и говорит, что вы во 100 крат больше получите на этой земле. 그리고 모든 것을 버리고 따랐으니 죽어서는 영생도 얻을 것이다라고 말합니다. Раз вы все оставили и последовали за мною, то вы обретете и жизнь вечную, сказал тогда Иисус. 그런데 31절의 말씀이 하나가 더 있습니다. Но есть одна очень важная фраза, сказанная Иисусом в 31 стихе. 먼저 된 자로서 나중되고 나중된 자로서 먼저 될 자가 많다라고 말합니다. Многие же будут первыми, первые последними и последние первыми. 베드로가 먼저 된 자였습니다. А Петр был одним из первых. 12제자 중에 늘 수제자였습니다. Вот, он был вообще, можно сказать, да, вот самым таким первооткрывателем среди 12. 요한과 야고보 말고 베드로 이 세 명 중에서도 늘 베드로가 으뜸이었습니다. И вот среди троих тоже в этой группе маленькой Петр был самым первым всегда. 그런데 예수님이 먼저 된 자로서 나중되고 나중된 자로서 먼저 될 자가 많다라는 이 말을 들은 것입니다. Вот, однако Иисус говорит, да, многие же будут первые последними, а последние первыми. 그러니까 야고보와 요한이 베드로가 떨어져 나니까 자기들이 높아지려고 한 것입니다. Вот, они хорошо запомнили эту фразу Иисуса и решили, что Петр стал последним, а они первыми. 같이 수제자였는데 한 사람이 떨어져 나오고 이제 우리 반 남았다라고 하는 것입니다. Честолюбивые Иаков и Иоанн решили, что вот первый, да, вот, как говорится, отошел, а мы теперь наша очередь. 그리고 우리가 지난주에 말씀을 보았던 말씀이 있죠. И что мы говорили на прошлое воскресенье? 마태복음 19장 27절, 28절에도 이런 말씀이 있습니다. И в Матфея 19 главе 28 по 28 стихи тоже сказано так. 베드로가 우리가 모든 것을 버리고 따라싸우니 우리에게 무엇을 얻으리까? 라고 물어봤습니다. Петр сказал Иисусу, ведь мы все оставили ради тебя и последовали за тобой. Тогда что нам будет теперь? 그때 예수님께서 세상이 새롭게 되어 인자가 자기 영광의 보좌에 앉을 때 나를 따르는 너희도 12보좌에 앉아서 이스라엘 12지파를 심판할 것이라 말씀합니다. Тогда Иисус сказал такие потрясающие слова, что вы, да, получите во 100 крат больше. Самое главное, да, вот, когда я, да, вот, воссяду на престоле небесном, вы будете сидеть рядом со мною и будете судить 12 колен Израилевых. 그러니까 제자들이 지금 높은 자리에 얹으려고 혈안이 된 것입니다. Вот, исходя из их обещания из этого, ученики прямо, знаете, вот, честолюбие их вот, уже зашкаливало, и они, вот, каждый хотел быть на первом месте. 예수 믿고 영광스럽고 복된 자리에는 가고 싶은 사람들이 많습니다. Много, конечно, людей, которые, да, вот, хотят вот, иметь самое благословенное место в своей жизни. 하지만 분명히 전제되는 게 있습니다. Но есть ограничения.
먼저 해야 할 것이 있습니다. Вот то, что нужно делать в первую очередь. 그것은 누구든지 나를 따르거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 따르라고 했습니다. Об этом ясно сказано Иисусом. Кто хочет последовать за мною, отвергни себя, возьми крест свой, а потом следуй за мною. 우리가 고난 없는 영광이 없습니다. Не может быть до славы без страдания. 죽음 없는 부활 없습니다. И, конечно, воскресение без смерти. 지금 예수님은 십자가의 고난을 위해서 예루살렘으로 가고 계십니다. Ведь Иисус сейчас идет в Иерусалим для того, чтобы претерпеть крестную смерть. 예수님은 그 일이 있은 후에 하늘 보좌에 앉으셔서 심판의 주로 내려오신다는 것입니다. И только после этого крестного подвига или после завершения миссии воссядет на небесном престоле как судья. 하지만 제자들은 그러한 고난 없이 죽음 없이 높은 자리에만 지금 올라가고 싶어서 혈안이 된 것입니다. А ученики хотели, миновав это страдание, смерть, сразу оказаться на таком, как говорится, величественном месте. 야고보와 요한이 그렇게 하자 다른 제자들은 어떻게 했습니까? И когда Яков и Иоанн высказали такую просьбу Иисусу, то как среагировали на это другие ученики? 41절 말씀을 보겠습니다. 41 стих. 같이 읽겠습니다. Вместе читаем. И услышав, 열 десять 제자가 начали 듣고 야고보와 ликовать на 요한에 대하여 Иоанна 화를 и Якова. 야고보와 요한만 높은 자리에 올라가려고 혈안이 된 것이 아니었습니다. Ну, конечно, не только Яков и Иоанн мечтали об этих местах. 열 제자도 지금 혈안이 돼 있었던 것입니다. Здесь мы видим, что честолюбие остальных 10 учеников тоже обнажается. 그런데 야고보와 요한이 먼저 그렇게 말한 것입니다. Да, просто и Яков и Иоанн первыми подошли к Иисусу с этим вопросом. 그래 지금 화가 났다는 것입니다. И поэтому остальные 10 учеников были рассержены. 내가 하려고 했는데 네가 먼저 했다라고 지금 화가 내고 있는 것입니다. И они между собой, можно сказать, да, спорили, не то что спорили, даже соперничали. 12 제자 모두 귀에만 보고 있다가 높은 자리에 언제 올라갈까 그렇게 생각했던 것입니다. Все 12 учеников думали про себя, когда мне достанется это первое место. 고난 없이 수고 없이 헌신 없이 높은 자리에 올라가려고 꿈꿨던 자들인 것입니다. Они мечтали без страдания, без труда, без испытаний занять это высокое место. 예수님이 하나님 나라를 세우실 것을 알았지만 예수님이 정말로 죽으실 줄은 그들은 몰랐던 것입니다. Они верили, что Иисус пришел для того, чтобы утвердить Царство Божье, но что Он умрет, этого они не ожидали. 그렇게 능력이 많으신 분이 죽으실 거라고는 상상조차 할 수 없었던 것입니다. И даже мысли не могли допустить, такой всесильный, такой необыкновенный человек может умереть. 예수님이 이제 예루살렘에 가서 이제 그곳에서 왕자를 얻어서 이스라엘을 로마를 물리치고 제국을 하나님 나라로 세울 거라고 상상했던 것입니다. По их понятию Иисус дойдет до Римской империи, свергнет эту империю, установит свое царство и будет царем. 그렇게 하나님 나라가 이 땅에서 이루어지면 자기들이 높은 위치에 앉으려고 혈안이 되었던 것입니다. И тогда, конечно, всем им тоже повезет, и они тоже займут самые высокие посты. 그들은 이해하지 못했던 것이죠. Не понимали самую главную мысль. 예수님께서는 제자들을 불러서 12제자에게 따로 말씀하십니다. Не понимали природу Царства Божьего, и поэтому Иисус позвал их всех к себе и начинает преподавать урок. 예, 42절 말씀 함께 읽겠습니다. 42 стих. Иисус же, подозвав их, сказал 예수께서 им: 불러다가 «Вы 이르시되 знаете, 이방인의 что 집권자들이 그들을 почитающиеся 임으로 주관하고 그 христиане 고관들이 народов 그들에게 권세를 господствуют 부른 над 줄을 알아 ними, 너희가 и вельможи 알거니와 властвуют ими.
세상의 나라는 집권자가 돼서 통치하고 다스리고 힘으로 강압적으로 다스리는 그런 나라다라고 말합니다. Иисус разъясняет здесь, да, различие, да, вот, значит, по каким меркам, как говорится, вот, мирское царство и духовное царство. 그렇지만 예수님이 세우시는 하나님 나라는 그런 나라가 아니라고 말합니다. Вот он ясно говорит, что царство, которое будет устанавливаться Иисусом, или царство Божие, не так должно, идти. 여러분 43절 함께 읽겠습니다. 43 прочитаем. 너희 중에는 그렇지 않을지니 너희 중에 누구든지 크고자 하는 자는 너희를 섬기는 자가 되고 너희 중에 누구든지 으뜸이 되고자 하는 자는 모든 사람의 종이 되어야 하리라. 예수님이 세우는 하나님의 나라는 섬기는 자가 높아지는 나라다라고 말씀합니다. Смотрите, вот кардинально, да, отличается от общепринятого царства, царства Иисуса. Здесь вот кто служит, тот будет первым. 모든 사람의 종이 되는 자가 으뜸이 된다라고 말하고 있습니다. Да, и кто будет всем рабом, тот будет главным. 여러분 이것은 세상 나라와 하나님 나라의 완전한 다름을 이야기하고 있습니다. Вот такое кардинальное, да, вот отличие вот между царством мирским и царством Божьим. 섬기는 것이 리더라고 말하고 있습니다. Вот. И вот это служение, да, здесь первенство. 다스리고 통치하는 것이 리더라기보다는 섬기는 자가 진정한 리더다라고 말하고 있는 것입니다. Настоящее истинное лидерство заключается в служении, вот, и, да, в служении. 여러분 적어도 교회는 섬기는 자가 리더가 되어야 되는 것입니다. Друзья, в Церкви Божьей, да, вот тот, кто служит, тот и должен быть лидером. 하나님 나라는 섬기는 자가 리더인 것입니다. Да, в Царстве Божьем так оно и есть. Так кто служит Богу, тот и лидер. 그런 자가 으뜸이 되는 거라고 말합니다. Вот таковые, они всегда самые первые и главные. 내가 왜 섬겨? 쟤도 안 섬기고 쟤도 안 섬기는데 내가 왜 나만 섬겨라고 말할 수 있을 것입니다. Некоторым это не понравится и скажет, да, почему это я должен служить, когда другие не служат? 안 할래, 나 아무것도 안 할래라고 할 수 있을 것입니다. И всячески будет отказываться от любого поручения и служения. 하지만 교회는 그런 나라가 아닙니다. Но в церкви не должно быть такого. 45절 말씀을 함께 읽겠습니다. Прочитаем 45. 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니라 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 함이라 말합니다. За искупление многих. 예수님조차도 당신이 섬기기 위해서 이 땅에 오셨다라고 말합니다. Смотрите, даже сам Иисус пришел на эту землю, чтобы послужить. 여러분, 섬기기 위해서 예수님도 오셨습니다. Для того, чтобы послужить людям, пришел Иисус. 여러분, 죄송하지만 빌립보서 2장 5절에서 11절 말씀 한번 찾아보시기 바랍니다. Откроем Филиппийцам 2 глава с 5 по 11 стихи. 신약 성경 몇 페이지인지 얘기해 주세요. Страница 241. 240. 예수님이 섬김을 받으러 온 것이 아니라 섬기러 왔고 많은 사람을 구원하기 위해서 어떻게 하셨는지를 한번 봅시다. Давайте мы посмотрим, да, вот Иисус пришел служить людям, и для того, чтобы стать слугою, что Он сделал? 빌립보서 2장 5절에서 11절입니다. 2 глава Филиппийцам, 5 по 11. 같이 읽겠습니다. Ибо 너희 안에 이 마음을 разданы 품으라. и те же 본 예수 чувствования, 그리스도의 какие и во 마음이니 Христе Иисусе. 그는 Он, 근본 будучи 하나님의 образом 본체시나 Божьим, не 하나님과 почитал 동등됨을 хищением 취할 быть 것을 여기지 равным 아니하시고 Богу, но уничижил 오히려 자기를 себя 비워 самого, 종의 형체를 приняв 가지사 образ раба, 사람들과 같이 сделавшись 되셨고 подобным 사람의 человеком, 모양으로 и по виду 나타나사 став 자기를 как 낮추시고 человек, смирил 죽기까지 себя, быв 복종하셨으니 곧 послушным, 십자가에 даже до 죽으심이라. смерти и смерти 이러므로 하나님이 крестной. 그를 Посему 지극히 и 높여 Бог 모든 이름 위에 превознес 뛰어난 его 이름을 и 주사 дал ему 하늘에 имя 있는 выше 자들과 всякого 땅에 있는 имени, 자들과 땅 дабы 아래에 пред 있는 именем 자들로 Иисуса 모든 преклонилось 무릎을 всякое 예수의 колено, 이름에 꿇게 небесных, 하시고 земных 모든 и 입으로 예수 преисподних, 그리스도를 и 주라 всякий 시인하여 язык 하나님 преподал, 아버지께 что Господь 영광을 Иисус 돌리게 Христос, 하셨느니라. славу Бога Отца. Аминь. 아멘. 여러분 이 땅에 오셔서 예수님이 어떻게 섬기셨습니까? Смотрите, как служил Иисус на этой земле.
예수님 원래 하나님이셨습니다. Он же Бог, Иисус. 하나님과 본체셨습니다. Да, Он равен вот, по сущности Богу Отцу. 그런 분이 사람의 몸으로 왔습니다. Вы представляете, и такой Иисус пришел в образе человека, 종의 형상으로 왔다고 표현합니다. в образе раба, как сказано здесь. 우리 사람들을 구원하기 위해서 사람들을 대신하여 십자가에 못 박혀 죽으셨다고 말합니다. Для того, чтобы спасти нас, грешников, Он, да, вот, совершил эту заместительную жертву на кресте. 하나님이시고 모든 피조세계를 창조하신 데 관여하신 그 예수님께서 사람의 몸으로 오셨습니다. Иисус, который есть Бог, который, да, есть Творец неба и земли и всего сущего, пришел в образе человека. 다스리고 통치하면 되는데 우리를 살리기 위해서 이 땅에 오신 것입니다. Достаточно было бы руководить и господствовать над нами, над людьми, но Он умер для этого и пришел на эту землю. 우리를 구원하시기 위해서 친히 십자가에 달리신 것입니다. Ради нашего спасения вот Он, да, вот, был распят на кресте. 어쩔 수 없이가 아니라 도망가고 싶고 피하고 싶고 숨고 싶지만 그렇게 하지 않으셨습니다. Вот Он мог бы вполне избежать этой смерти, но не сделал этого. 이 십자가를 지기 위해서 당당하게 걸어가셨습니다. Для того, чтобы понести на себе этот крест, Он уверенно, твердо шел вперед. 우리를 구원하기 위해서 힘있게 걸어가셨습니다. Для того, чтобы спасти нас и даровать нам жизнь новую. 그리고 우리를 위해서 기꺼이 죽으셨습니다. И умер ради нашего спасения и блага. 그렇게 섬기시기 위해서 이 땅에 오신 예수님입니다. Вот так вот, чтобы послужить людям, пришел Иисус на эту землю. 그렇게 행하시니까 하늘에 있는 모든 자들이나 땅 위에 있는 자들이나 땅 아래에 있는 자들이 예수를 주라 시인하게 되었습니다. И вот благодаря всему этому, да, вот на то, что на всякое колено небесных, земных и преисподних, да, вот они преклоняются перед Ним. 하늘에 있는 자들이나 땅에 있는 자들이나 땅 안에 있는 자들이 이제 모든 무릎을 예수 앞에 꿇게 하셨습니다. И всякий язык в этом мире, да, вот исповедует Его Господом Спасителем. 그 예수를 높여 영광 돌리게 하셨습니다. И Бог превознес Его и вот ввел Его в славу. 하나님이 누구를 으뜸되게 하셨습니까? Итак, Господь Отец, Бог Отец, смотрите, кого сделал, да, вот самым главным. 예수를 으뜸되게 하셨습니다. Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 예수님은 우리를 위해서 낮아지셨습니다. Иисус же, да, ради нашего спасения умолился. 하나님의 위치에서 종의 위치까지 낮아지셨습니다. Он настолько умолился, да, будучи Богом, да, сделался равным, да, вот, рабу или человеку грешному. 우리를 살리기 위해서, 우리를 섬기기 위해서 십자가에 죽으셨습니다. Чтобы спасти нас, чтобы даровать нам жизнь, умер на кресте. 섬기는 자가 으뜸되는 나라가 하나님 나라입니다. Следовательно, в Царстве Божьем тот, кто служит, тот и есть великий или больший. 섬기는 자가 높은 큰 자인 것이 하나님의 나라입니다. Вот тот, кто служит, тот и первый в Царстве Божьем. 우리는 교회라는 하나님 나라에 살고 있습니다. Мы же с вами живем в Царстве Божьем, да, вот, общине церковной. 예수님이 세운 나라에 속한 하나님의 백성입니다. Мы народ Божий, вот, который относится к Царству Его. 섬기는 것이 무엇입니까? Вообще, что такое, да, служить? 희생하는 것이 무엇입니까? Что такое страдать? 그러한 자가 큰 자요. 그러한 자가 으뜸되는 것이 하나님의 나라입니다. Вот кто страдает, кто служит, тот и есть великий или больший в Царстве Божьем. 그런데 교회에서까지도 세상 나라의 가치관으로 이것이 옳다 저렇다라고 말해서는 안 됩니다. И в таком важном вопросе мы не должны, как говорится, применять, знаете, свои мирские воззрения. 하나님 앞에서 겸손히 섬기는 자를 하나님께서 가장 높은 위치에
올려놓으신 것입니다. Господь Бог обязательно позаботится вот в вопросе воздаяния, то есть самого скромного и самого доверенного служителя вознесет. 오늘날 우리도 교회와 하나님 나라를 위해서 섬기는 자라면 하나님께서 우리를 높여주실 줄 믿습니다. И сегодня тоже действует тот же принцип. Вот, когда мы служим верно Богу, то Господь возвеличивает нас. 크고자 하는 자는 섬기는 자가 되고 으뜸이 되고자 하는 자는 종이 되어야 한다고 말씀합니다. Ведь ясно сказано Иисусом, да, вот, кто хочет стать, да, вот, большим, то прежде всего, да, будь служителем, служи слугою. 하나님 나라에서도 큰 자와 으뜸이 있다라고 말하고 있습니다. Вот, мы знаем, что и в Царстве Божьем есть больше, и есть, да, вот, главный или первый. 하나님 나라에서 큰 자가 되고 싶습니까? Хотите быть вот, в Царстве Божьем? 하나님 나라에서 으뜸이 되고 싶습니까? Хотите быть первым в Царстве Божьем? 섬기는 자가 됩시다. Тогда будем все служить Богу. 교회에서 섬기는 자가 됩시다. Да, будем служителями, тружениками в Церкви Божьей. 서로를 섬기는 자가 됩시다. Вот, будем служить друг другу. 그러면 하나님께서 높여주실 줄 믿습니다. Тогда Господь Бог сам, да, вот, вознесет, возвеличит нас. 우리 교회는 임직자 투표를 계획하고 있습니다. Итак, в нашей церкви запланировано назначение служителей, 교회 일꾼들을 세우려고 계획하고 있습니다. чтобы в нашей церкви появились, да, вот, труженики церковные. 섬기는 자가 필요합니다. Но наша церковь нуждается в тружениках. 여러분 이 일에 모든 사람들이 동참하시고 섬기는 자리가 됐으면 좋겠습니다. Вот, поэтому я очень желаю, чтобы все вы соучаствовали в этом важном, да, событии нашей церкви и сами стали служителями. 우리 생애의 최대 목표는 예수 그리스도를 닮는 것입니다. Ведь самая главная цель нашей жизни – это уподобление образу нашего Христа. 섬김의 본을 보이신 예수 그리스도를 닮아가시기를 소원합니다. И поэтому давайте, да, вот будем иметь те же чувствования и будем, да, вот действительно возрастать до возраста Христова. 그래서 주님이 기뻐하시는 우리 노브알레산드로스 교회 성도들 다 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. И я именем Господним желаю, чтобы вы все были самыми угодными, самыми дорогими, да, вот, тружениками дорогой церкви вот, Новоалександровской. 아멘. 기도하겠습니다. Молитва. 섬김의 본을 보이신 예수 그리스도를 우리가 말씀을 통하여 들었습니다. Господи, это слово сегодня раскрыло истинный образ Божий, в пример нам всем образ Иисуса Христа, который так послужил. 예수님은 하나님과 본체셨고 동등된 분이셨지만 우리를 살리기 위해서 인간의 몸으로 입으셨습니다. Равный Богу, Господи, будучи Богом самим, пришел на эту землю в образе человека во искупление наше. 그리고 우리를 죄와 사망으로부터 구원하시기 위해서 십자가의 모습으로 죽으시면서까지 섬기셨습니다. И послужил людям даже до смерти крестной. 하지만 제자들은 어떻습니까? Господи, а ученики каковы? 우리들은 어떻습니까? Какие мы сегодня? 고난 없는 영광만을 쫓는 우리들 아닙니까? Не думаем ли мы точно так же, как ученики, избегаем страдания, но желаем славы? 죽음 없는 부활만을 꿈꾸고 있는 것은 아닙니까? Может быть, мы мечтаем только о воскресении, не думая о смерти. 하나님 우리의 잘못된 신앙관을 고쳐 주옵소서. О, Господи, исправь нам, измени наши неправильные воззрения духовные. 누구든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 따라오신 주님의 말씀을 기억하게 해 주옵소서. Чтобы у нас было верное богословское воззрение, чтобы мы действительно, как Ты научил и сказал, вот отвергли себя, взяли крест и следовали за Тобою. 예수님의 말씀 따라 기꺼이 고난을 감수하며 순종하며 나아가는 주님의 사람들 되게 하여 주옵소서. Чтобы мы всегда повиновались Твоему Слову и верно следовали за Тобою. 예수님의 성품을 닮아
섬기는 자의 삶을 살게 하여 주옵소서. И обязательно, чтобы мы, Боже, становились похожими на Тебя. 그리하여서 하나님 나라에 하나님께서 기뻐하시는 백성들이 되게 하여 주옵소서. И таким образом достигли, Господи, духовной зрелости такой, которая угодна Богу Отцу нашему. 우리 성도들 모두 다 하나님 나라와 교회를 위하여 섬기고 충성하는 하나님의 귀한 백성들 다 되게 하여 주옵소서. Боже, благослови, чтобы все нашей церкви последовали по этому слову. 행하실 주님을 찬양하고 감사드리며 예수님의 이름으로 기도합니다. Благодарностью молимся во имя Иисуса Христа. 아멘.